beirniadu ar gystyriaeth Llyfr y Flwyddyn, wrth gwrs yn grynfaint ac yn gyfrifoldeb wrth reswm, ond gobeithio bod beirniadaethau'r categoriau wedi ymlygu mwynhad y gawson ni yn y darllen, daransoddi a dethol. Nid yn unig o brith 9 cyfrol y rhestr fer, ond yr holl gyfrolau a gyflwynydd leni. Hoffwn ni'n gyntaf felly diolch yn ddiffiant i'r holl awduron a'r gweisg am gynnig arlwy mor flasus, amrywiol a heriol i. Nid gormodiaeth yna dweud bod y rhestr fer leni yn amlygu gweithiau o safon uchel a bod yn rhestr y gallwn ymhyfrydu ynddi. Roedd hi ddim yn hawdd penderfynu ar enillwyr y 3 categori, ond roedd hi'n bleser mawr cael darllen yr rhannu meddyliau ar y llyfrau buddigol. Ym mhob categori, roedd yna waith deallus, apelgar, doniol a dwys. Mae'r gyfrol buddigol eleni yn cynnig golwg dreiddgar a'r sefyllfa annisgwyl mewn modd cywrain, cynnil a phendant. Does dim modd cuddio rhag y gyfrol yma, mae ei grym ysgytwol yn eich dal chi o'r dechrau ac yn gwrthod gollwng. Roedd y 3 ohono ni'n teimlo bod crefft ddiymwad yr awdur yn llwyddo i gymsurio byd cyfoethog a chymleth ger bron y darllenydd, a gwneud i'r asgris a'r heriol ymddangos mor rhyfeddol o'r rhwydd. Campwaith yn wir, ac felly pesar mawr yw datgamau Llyfr y Flwyddyn eleni ydy y Bwthyn gan Caryl Lewis. Rhywun yn gofod newid i'n cofio sgwennu Bwthyn, a o'n i'n gofod sgwennu ar fy hefyd yn dost, achos o'n i allan fan hyn efo gito, a o'n i'n gofod sgwennu dros y mola i y bobl fan yma. Felly, ie, mae amser yn mynd yn broblem, ond dwi wrth modd, a dwi'n teimlo'n brydedig iawn o cael bod yn awdur, a cael gweithio efo gymaint o bobl brydedig a thalentog, a cyn i ddiolch yn fawr i'r Lolfa am ei cefnogaeth yn bob amser ac yn meinir am olygu'r gyfrol. Ac am roi fyny efo ni'n troi fyny yn y Lolfa efo Jaffa Cakes eto. A gofyn i fi ymwneud paned y defi a efo'r holl syniadau yma, dim byth yn mynd yn hon na. Maen nhw'n groesawgar drwy'r amser. Felly na, dwi'n teimlo'n lwcus iawn wedi cael gwneud beth dwi'n hoffi wneud, beth dwi'n garu wneud. A allan ni'n sgwennu beth bynnag, ond mae cael cydnabyddiaeth wrth darllenwyr yn gyntaf ac wrth y feirniad wedyn yn meddwl siwr cynnwys. Ac yn ddifrifol, mae'n edrych brif gymryd ydi Owen, sgwennwr, ydi Owen yn fath o symboliaeth o bwysigrwydd digriad ydi. Beth yw'n fath o'n brif yn ei hynny? Wel, mae hi'n nofel am wreiddiau, mae hi'n nofel am ddiwylliant, a mae hi'n nofel am y broses o ysgrifennu, ac am adnabod ac am hyder yn ein diwylliant ni'n hynny. Mae yna berthynas agos rhwng Owen a'r sgwarnog sydd ar flaen y gyfrol. Mae sgwarnog, os nad ydych chi'n gyfarwydd sgwarnogol, dyn nhw ddim, does yn gwal tanfriarodd yn, maen nhw'n byw ar wyneb y ddeiar. Felly maen nhw'n byw ar ein erfau, maen nhw'n byw a perygl yn gwreiddio efo nhw. A dwi'n meddwl, heb adnabod yn diwylliant a chylhyder yna, dyna beth sy'n digwydd i ni. Dwi ddim yn dda i'n ysbryd ni. A dyna beth yn siarad gyfleu trwy y wedyn y ffaith bod yn dod i adnabod wedyn i gynefin. Mae cynefin yn Gymraeg yn air sy'n anodd iawn i gyfreithu. Ond mae'n fwy na ardal, mae'n fwy na llyswal, mae'n rhyw ymdeimlad am ddiwylliant a ffordd o fyw. A wrth dod i adnabod i gynefin mae'n ffindioes. O Caryl Lewis, ti'n sicr, dy ddifrod o Lewis, enillydd gofr Llyfr y Flwyddyn 2016, Cymraeg Llyfr y Flwyddyn. Final award
Sanderson on behalf of the English Language Judging Panel, and to present the award, Phil George, Chair of the Arts Council of Wales.